Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dihorhon haporsuhon nami nasatokin jalanan yangido hasangapon na sumurung. Na lumobi hamuliaon na saliling niniling na tuhami. Hami akan nasutumailihon akan natarida, akan natumailihon akan nasotarida. Ay namartiki do anggo akan natarida. Alay na saliling niniling na do akan nasotarida. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, upangido hami tuho, sailehom matodim na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Pati ni debata di minggu tasadarion ima sian buku Heber bidu 10 ayat 35. Ope unang maboloko kamu hiras ni rohamuna ay balgado upanii ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami manggulahon na hobar tupati mi. Amin. Mari dehita. Oh
Tatopoti madosat tatua dopan ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohan na sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalosyon nami na godangi di jolom. Tatap mahami marhite-hite asin ni roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokok ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa manguli todimu ninna Tuhan Jehovah. Tuksura rara dosa muna songon abit bunga dakdap. Botardo bahenokku songon itak. Nak perara songon abit hasubba. Kabe songon hapas domuse. Asangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di enetian sada Timoteus biduonom mamuka ayat 10 sada sampai tu ayat 10 tajahama marsika soring alayang goho halak ni debata maporus masiani paryahi mahati goran hada ulaton aporsiaon holong niroha habengeton doho labo niroha Haburjuan paralawan haporsiaon ingani tangku mahamuluan saleleng-lelengna aitu sido ho dijou jalai partopot hodo panidang menyading-nadinggan dijolo ni torok dindani Kupati maho dijolo ni debata na panguluhon saluhut doho dijolo ni Kristus Yesus na pagkatidakon na denggat dijolo ni Pontius Latus Radoti mapatiki so marmindang so hasurahan paimakadada Tuhan Yesus Kristusi ay dihajujupang nitikina patarmay bana bahenon ni na martuay pargogo sa sadasa raja niyak ka raja Tuhan niyak ka Tuhan sasadasa dona somamate singani hati ulona sasomotoko nasoduk ida coba ibana jaladang karbere hasangapon dohot gugoon matibana rodi saleleng-lelengna amin Ido sahatna martua duakan atau mangihok kata ni debata jalan peopsa amin mari dehita
hatidakon ma haporseaw tai, songonahin hatidakon di dongata sa haporseaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosa, nato mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tod di parbadia, adorak suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu punotoro dong ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, namanaik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, isibay mana pay mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea ditod di porbadia, jararok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohok dia sesani dosa, dohok dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohok dihanguluan na sorasuda. Amin. Kabigema titing nama sa di huria tadi mansaminggon. Orsma tidak. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, para dado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Hatani debata, alai tibul situtuma anggo Jahoba sewaut marhite sian uhum, jala pinar badian madebata nabadiai marhite hite hati goran. Yesaya 5 ayat 10. Tikting namar ragam di Huriata sadarion minggu pasaplonom Pondung Trinitatis tanggal 5 Oktober 2025. Naparjolo padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 12 Oktober 2025 naraon di parmingguan pukul sia 30 wib di sakapi Huriata do patupaho padidion nabadia tu akka poso-poso ianakon ni Huriata. Do mutusi sinunggul matusude na toras niya kada danak nanaing majalo padidion nabadiai asarobe madohoti perguruan di natoras di hari Rabu dohot Jumat tanggal 8 dohot tanggal 10 Oktober 2025 pukul 16 WIB manang pukul 4 botari meringanan di ruang aula. Hobartusi taingot bema sada titik sada natoras nidak danak nanaing tardidi ima na langsung ro madaftarhon manang pasuraton goar nidak danaki laos madohoti perguruan ditikinong ditotuhon. Sada titik 2 si paradeon huhut si pasahaton tu sekretaris huria naparjolo surat pengantar sian situa wik. Napaduahon fotokopi akte lahir manang surat lahir salembar. Napaduluhon buku ripe manang kartu ruas. Sada titik tolu namanopang manang narosian huria na asing asa dibuan ma surat keterangan sian huria harorowanna na ditadatangani uluan ni huria. Tabba ni fotokopi akte lahir manang surat lahir salembar. 2. Dewan Diakonia. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun Tukijang. Di minggu sadarion di parmingguan pukul sia 30 wipon duksipul tikting patupuan ni Huriata do pasahat ulos hatuaun. Ruas nama rumur 70 tahun Tukijang ima nama ulang tahun saha rodi tanggal 5 Oktober sadarion. Aka gorna sida boy mata bereng di lembar warta nadong di tabi. Dulu panitia renovasi gereja. Gereja telah menerima sumbangan sebesar 50 juta rupiah dari Bapak Bayu Suryo Adiwinata, orang tua angkat Bapak Hebbin Pasaribu Inang Buru Tambunan, Sian Wik Diaspora, Mauliatema Pinasa Tunasida. 4. Pilihan bulanan keluarga. Amplop pilihan bulanan keluarga tu bulan Oktober tahun 2025
nungarade di kotakna di teras negara jata. Kabuat bema jala papungot tama di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025 naroon. Mulai tema di sude panupahiyota di huriai bahas sangat di goar ni towata. 5 tikting marbagas. 5 titik sada tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu marbagas ma Tri Hardiman Pardede. Anak niamang Hotman Pardede. Tubuh ni inang Lurita Boru Simanjuntak. Cian Huta Jalan Kalisari Tolu nomor 10 pitu. RT pitu RW 10. Wik 10 Sia Kalisari Opat. Uria HKBP Cijantung. Dohot Orwanna. Christine Mora Indah Marbun. Ruas Naposo HKBP Cijantung. Boru niamang Rasdin Marbun. Tubuh ni inang Lasmaida Bunga P. Borusi Jabat, Sian Huta, Jalan Haji Balok 6, nomor onom, RT 15 RW Sia, Pekayon, Wek 10 Sia Kalisari Opat. Pamasu-masuo dari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 8 WIB. 5.2 Tikting Parjolo. Naeng bajalo pasu-pasu marbagas ma. Yogi Fernandus Manurung, anak nyamang Palmer Manurung, tubuh ni inang Romasni Borugurning, Sian Huta Jalan Gandaria Opat, RT 12 RW 2, nomor 110 Tolu Pekayon, Wek 14 Pekayon Gandaria, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Elisa Pesta Dumaria Sihobing, Boru ni amang Sintua O Sihombing, tubuh ni inang M. Boru Simanjuntak, Sian Huta Muara Bungo, Uria GKPA Parlegutan Muara Bungo, pamasu-masu di hari Sabtu tanggal 25 Oktober 2025 di HKBP Cijantung, masuk pukul sia 30 WIB. 5.3 Tiktik Perjolo. Naeng majalo pasu-pasu marbagas ma, Deo Samuel Simorakir, anak nyamang Alpaber Simorakir, tubuh ni inang Minceria Boru Raja Guguk, Sian Huta Jalan Manunggal Bakti nomor 40 Tolu Kalisari, Wik 10 Kalisari Tolu, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwana Citra Elizabeth Sinaga, Ruas Naposo HKBP Cijantung, Boru ni amang Darwis Sinaga Nahinan, tubuh ni inang Ganda Boru Siagian Nahinan, Sian Huta Jalan Manunggal Bakti Kalisari, Wik 10 Kalisari Tolu. Pamasu-masuo di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 8 WIB. Onom ucapan terima kasih. Marhite tiktingon pasa Huria pasahaton mauliate itu sahalak anak sekolah minggu nomor goar Kendrick Aliandro Nenggolan Sian Wek 12 Sentek Manunggal nong pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Salarion. Songonima tikting nama sa dito ngatongani Uriata di bagasan na sa minggon. Aka tikting nasing buhay mata jaha di lembara tikting narong di tabi. Saya di paso-paso debatamang ita di sudi pagulmiton ni ngoluta. Sonari saat mahita tu acara pasahat ulos hatuaon. Ruas ni Huria amanami inanami nama rumur 70 tahun tu gijang. Jala ditiki hujaha hami goarni amanami nanami rade maro tujulu mengadop langgatan manang altar. Jala laos merhiteo pinangidu matu dewan diakonia laho menuntun nasida. Naparjolo inang HA Boru Sihombing Nyonya WH Pasaribu Opu Valen. Marumur 70 tahun Sian Wek Sada. Napaduahon inang M Boru Nainggolan. Nyonya U Simanjuntak, Opu Rade, marumur 71 tahun, Sian Wik 2. Nomor tolu inang T Boru Sinaga, Nyonya Situa Endolok Saribu, Opu Sikeifa, marumur 76 tahun, Sian Wik 7. Napaupaton amang SM Simatupang, Opu Dilan, marumur 75 tahun, Sian Wik 5. Napalimahon inang E Boru Tapubolon, Nyonya D Siahaan, Opu Persauran, marumur 87 tahun, Sian Wik 7. Napaudopon inang N Boru Sianipar, Nyonya P na 70, Opu Jona,
marumur 73 tahun sian wek walu. Napa bituhon amang El Siburian, Opu Darren Nehemia, marumur 71 tahun sian wek sia. Napa waluhon amang OP Silalahi Rumah Sodi, Opu Gideon, marumur 75 tahun sian wek 10. Napa siahon amang situa A Gultum, Opu Nisi Deandriel, marumur 70 tahun sian wek 10 sada. Napa 10hon amang situa P Manalu, Opu Nisi Abraham, marumur 72 tahun sian wek 10 sada. Napa 10 sadahon amang PJ Gultum, manang amani Margaret, marumur 72 tahun sian wik 10 sada. Napa 12hon amang R Silalai Opu Nisi Arjuna, marumur 70 tahun sian wik 12. Nomor 10 tolu amang B Situmorang Opu Aleza, marumur 72 tahun sian wik 12. 10 opat amang situa EH Marpau Opu Martuado, marumur 71 tahun sian wik 10 tolu. Nomor 15 Inang T Huta Barat, Nyonya M Lubis Opu Rahel, marumur 70 tahun sian wik 10 opat. 10 Inang E Borusiaturi, Nyonya PH Nenggolan Opu Nisi Samuel, marumur 72 tahun sian wik 15. 10 pitu amang M Siregar, marumur 71 tahun sian wik 10 alu. 10 alu amang S Siregar Opu Stefani, marumur 76 tahun sian wik 20 sada. 10 sia Inang N Boru Naibaho, Nyonya S Yanturi Opu Nisi Albert, marumur 71 tahun sian wik diaspora. Nomor 20 Naparpudi Inang N Boru Pakpahan, Nyonya W Tapu Bolon Opu Si Tristan, marumur 74 tahun sian wik diaspora. Amang inang ruas ni huriata HKBP Jantung, Sarion, pasato tamamuse ulus 1 tahun, tuakana tua-tuata ruas ni huria HKBP Jantung, na marulang tahun 70 tahun tugijang, sian tanggal 8 September, saat Rodi Arisadarion 5 Oktober 2025. Ini paluas samu memahami, parhitian ni huriata pasahat ulus 1 tahun ini, tuaka na tua-tuata ruas ni huria HKBP Jantung. Diho inang na tua-tua inang Opu Valen Boru, Nyonya WH Pasaribu, inang Boru si Hobing. Di pasar huriata masonari ulo 1 tahun diho, diulang tahun 70 tahun maralopolop jalan martua mahal. Diho inang na tua-tua Opu Rade Boru, inang Nyonya U Simajuntak Boru Nenggolan. Di pasar huriata manuain ulo 1 tahun diho, diulang tahun 70 tahun maralopolop jalan martua maho inang. Selamat ulang tahun Anda. Ya. Dulu Mamsi. Diho inang na tua-tua Opu Nisi Keifa Boru,
inang nyonya Sintua en Dolok Saribu boru sinaga. Di pasal Uriata Masadarion ulo satu diho di ulang tahun papi itu 26 tahun. Maralupolop jalan mertua maho inang tua. Ulang tahun dah. Diho amang na tua-tua, Opu Dilandoli, amang SM Simatupang. Di Pasak Huriata Manuaeng 21 tahun, di ulang tahun papi 75 tahun. Maralopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Ulang tahun amang. Diho inang na tua-tua, Opu Parsauran Boru, inang nyonya Desyahaan Boru Tahu Bolon. Di Pasak Huriata ulang 1 tahun sadarion di ulang tahun mupat 87 tahun. Marolopolop jalan martua maho inang na tua. Selamat ulang tahun Anda. Diho inang na tua-tua Opu Jona Boru, inang nyonya P na 70 boru sianipar di Pasak Huriata Masadarion ulos 1 tahun di ulang tahun papi 73 tahun. Marol bolop jalan martua maho inang na tua-tua. Ulang tahun dah. Diho amang na tua-tua, Opu Deren Nehemia Doli, amang El Siburian. Di Pasak Huriata Masadarion ulos 1 tahun, di ulang tahun papi 71 tahun. Marolopolop, jalan martua maho amang na tua-tua. Ulang tahun amang. Diho amang na tua-tua, Opu Gideon Doli, amang OP Silalahi Rumah Sondi. Di Pasak Huriata Masadarion ulos 1 tahun, di ulang tahun papi 75 tahun. Maralupulop jalan martua maho amang na tua-tua. Ulang tahun amang. Diho amang na tua-tua, Opu Nisi dan Riel Doli, amang Situa Agultom. Di Pasak Huriata Mamang, ulos 1 tahun sadarion, di ulang tahun papi 70 tahun. Marolopolop, jalan martua mamang na tua-tua. Ulang tahun amang. Diho amang na tua-tua, Opu Nisi Abraham Doli, amang Sintua PE Manalu. Di Pasak Huriata Mamang sadarion ulos 1 tahun, di ulang tahun papi 72 tahun. Marolopolop jalan martua ma amang na tua-tua. Ulang tahun amang. Diho amang na tua-tua, amang PJ Gultom, amani Margaret. Di Pasak Huriata Masadarion ulos 1 tahun, di ulang tahun papi 72 tahun. Marolopolop jalan martua maho amang na tua-tua. Ulang tahun amang dah. Diho amang na tua-tua, Opu Nisi Arjuna Doli, amang R Silalahi.
Di pasak huriatama ulo satu sadarion di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jalan martua maha amang na tua. Ulang tahun amang deh. Diho amang na tua opu aliza doli. Amang B Situmorang. Di pasak huriatama sadarion ulo satu tahun di ulang tahun papi 72 tahun. Marolo polop jalan martua maha amang na tua. Di hoa mang na tua opu martua dodoli. Amang situa eha marpaung. Pinasahat di huriata ma ulo satu tahun sadarion di ulang tahun papi 71 tahun. Marolo polop jalan martua ma hoa mang na tua. Diho inang na tua opu Rahel Boru, inang Nyonya M Lubis Boru Huta Barat. Di pasak huriata masadarion ulo satu tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jela martua maho inang na tua. Diho inang na tua opu Nisi Samuel Boru, inang Nyonya PH Nenggolan Boru Siaturi. Di pasak huriata masadarion ulo satu tahun di ulang tahun papi 70 tahun. Marolo polop jalan martua maho inang na tua. Diho amang na tua opu Stefani Doli, amang S Siregar. Di pasak huriatama sadarion ulo satu tahun di ulang tahun papi 76 tahun. Marolo polop jalan martua maho amang na tua. Diho inang na tua opu Nisi Albert Boru, inang Nyonya Esianturi Boru Nebaho. Di pasak huriata masadarion ulo satu tahun di ulang tahun papi 71 tahun. Marolo polop jalan martua maho inang na tua. Diho inang na tua opu si Tristan Boru, inang Nyonya Wetau Bolon Boru Pakpahan. Di pasak huriata masadarion ulo satu tahun di ulang tahun papi 74 tahun. Marolo polop jalan martua maho inang na tua. Manginang na tua nami, nah sanabui marhusor tu ado paniruas huriata marhusor mahita. Amanginang ruas ni huria kabisi jantung, oma akan tua-tuata
nama jalo ulo satuaon sadarion, na gateng na cantik dope, ya nang penong marumur 70 tahun tugijang, las marohata, las marohani akan tua-tuata, jalatang yang ta gajang umur nasida, hita pe salukna saat masongon nasida si gajang umur 7 horas mari hita. Tapi gimana kor amani huriata.
Marede mahita laos di mata pasahat pelian kantong sadaa dohot kantong sadabi.
Dame ni debatana semurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ditaka manginang, di parminggota sadarion, pangihonota mahatani debata mabohali nguluta, ia hatani debatai di enet sian buku panirang Habakuk, bidu naparjolo ayat 12 sahat rodi ayat 17. Ujau madihita songonon ma hatani debata. Dahodo ali Jahoba debata kusian narobi dope na sun badia diau. Dang tagabon mate hami loasomu ali Jahoba bahen uhum do ibana ubahen dipati dako. Jala bahen parjoraan do ibana ubahen ojak ibana dibaheko ale dolok batu. Pita situtu do matam ubahen so tarpai daidahona roa. Jalarang terbaheko marsobu-sobu mida pangarupaon. Buasa matung paidaomu pamupusi tung sipo molo dibodut halak perjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoson akadek ke laut jolmai di baheko. Tudoson gulok-gulok tahe na so marraja. Tung saluhut do disitak nasida tu gijang maritete hail. Jala dipapungu di bagasan jalana. Jala diojat tu bagasan hadak kadanganna. Alani marlas niroha ibana jala marlopolop. Dibaheni ubahen mamele ibana tu jalana, jala manutung daupa tu hadak kadanganna. Ai binahen ni ido napu partalianna, jala talmis si panganonna. Alai dung songoni, tung parumaronna ma jalana, jala datanna mamunui akabangso parbegu, so marpacadian, ido sahat ni turpuki. Amanginang molota jaha buku Habakukon ima buku panurang namet met di pada narobi dan apalat dapat kita panurangon nana langsung tonga-tonga di bangsoi. Ale molota jaha buku Habakukon tabereng songon parsitutuon ni panurangi maparukilhon namasa di tengah-tengah di bangso itu ada upani debata. Ini seolah-olah seruan curahan hati seorang nabi kepada Allah di tengah-tengah fakta keadaan umat ketika itu. Jangan pola langsung hatana di tengah-tengah di bangsoi alai songon tangiangna parukilonna pergumulanna na pinasahan na tu debata di tonga-tonga ni namasa, di tonga-tonga ni bangsoi di hati hai. Ala memang tongodo bangso Juda di hati hai mengalami kemerosotan moral, kemerosotan spiritual, dung ditadikon Raja Yosia nasida. Madabu mabangsoi turagam ni akahajukaton, hajahaton, mangulahon namaralo tu debata. Alena lagabe maben lambarukil panuirang Habakuk ima adong diberek ibana sada nama sa di tongah-tongah di bangsoi natung maralo tu pikiranna. Jalan natung maralo tu pangatusyonna panadaunna tu debata. Itu tabere diturpukon na pinarukilhonna na gabe tangyangna tu adopan ni debata. Ama parukilon nai dibereng panurangima adong sada peristiwa naing pamasaon di bata alai mangiuton pikiran do pangatusion panadaon na tu di bata tung so harupas do na pinatupan di batai. Memang umat itu sudah melakukan kejahatan, tetapi mengapa Allah harus membiarkan bangsa yang lebih jahat melakukan sebuah tindakan ke tengah-tengah bangsa itu? Ai bahasa ikon halakas dim Babel ro naing mamusa bangsoi bangso na jumahat sian nasida gabe mangulahon ulaon mamusa bangsoi.
Alani dokon nakin bohado tarbahemu bangso na jumahat lahoma bodud na tigori. No tigori. Jadi Habakuk tidak dapat menerima keadaan itu, lalu dia menggumulinya kepada Tuhan. Ditada ibana lo debata nang memilih di mana gayu panurirang, dihaporsiai dia sangat yakin tentang Allahnya itu. Tapi menjadi pertanyaan bagi dia, fakta yang dia lihat, bahwa sama ikos songoni cara kerja ni debata di tengah-tengah di bangsoi. Alani do kamanginang di tengah-tengah ni minggu tersadarion ido naing dohoron na tuhita molotung tabereng pe akan masa di tengah-tengah ni nguluta di obason nasi songoni. Sahiran alam marti burak hajahatoni, sahiran nang lamasa nang akka hajahatoni di tengah-tengah ni parnguluta. Bohado hita menyikapi akka nama sai. Lanido sian buku Habakukon gabe buku na sangat relevan tu hita laho mengajari hita bohado mengadopi akan masa di nguluta di obason. Pergumulan pribadi Habakuk, panurirang ni debata, nama mereng, nama sai. Alanido adong tolu catatan nagabe poin jamita di tengah-tengah ni minggu tasadarion. Las domu main nang tu topik ni minggu tasadarion, nama dok nasun badiado debata, jala parbinoto di saluhutna. Nah parjolo nang ajaran ni debata mahita di minggu tasadarion pabuahon na berdaulat do debata disadok na pinatupana di tengah-tengah ningulu ni portibion. Allah itu benar-benar punya kedaulatan yang penuh, mau melakukan tindakan apapun untuk memperbaiki dan memulihkan dunia ini. Memang mau ta pikir si pata ai saya nama ralo do, saya hira nama ralo do tu pikirata, maralo tu rohata, maralo tu logikata. Lalu mau tajah buku Habakukon, mau tung dipalos di batape, bangso Babel laho manguhum bangsoi, aledang nang madokon natigor bangso Babel di adupan di bata. Ala ido sakap ni di bata, ai Babeli pe muse diuhum di bata do. Mulai jahat di bidu dua, takas do didoko di sitaringot tu, napi na jea ni di bata, Babel di hajahaton nasida. Alanido di ngolu tope, bohado hita alam mangatusi akamanginang, bahwa Allah itu benar-benar sangat berdaulat di dalam kehidupan kita. Job pehado madokoni, mulai jahat di Job 42 ayat napa 2 honi. Dung dialami ibana sadok perdalan ninggulunai, diadupi mana kana masa di tengah-tengah ninggulunai, dungi didokon ibana madijungna, mangatusi kedaulatan ni debata di bagasan nguluna. Didokon si Job di Job 42 ayat 2. Nuaing pe asa huboto, tung guru dok mudo luhutna, jaladang hasudatan sakap ni roham nanggo sada. Nuaing los ima tahu nang di tengah-tengah ni ngulu tahun. Mungkin saya dong kota pakilalahon saya hirana ya, suhar tu pikirata, suhar tu logikata akan api namasa ni dibata di bagasang ngulu tai. Ay songonom manian aturanna ni narohata. Alai sadario di dokot hita memang rancangan dan cara Tuhan itu terkadang sangat berbeda bahkan terbalik dari apa yang kita pikirkan dan yang kita bayangkan. Lanido di tengah-tengah ni tahun transformasion di natapatupa ka ulaon dapat kita dosada slogan taringot son bohadu hita asabui lam menak pakilalata madalani akan masa proses na ikon adopata di tengah-tengah di ngulut tahun didok songonot hita ya. Nikmati proses, jangan Rab juhita madokoni 2-3 ya. Nikmati proses, jangan protes. Alana jujur tidak madoko kita bahasa. Ai dangin yan, jala songon halak bata ina jujur tak kita madoko songonon. Ai cara naido.
Pas dunia non, alai cara nai. Persoalan cara jodoh gawe persoalan di kita. Termasuk cara Tuhan sering sekali menjadi persoalan bagi kita. Tapi kitab Habakuk ini mengajar kita sekarang. Tuhan berdaulat memakai caranya sendiri. Mau mengelola, memulihkan, membawa umat itu menjadi lebih baik ke depan. Wahadu hitar radi, pai hutihut cara di debata. Patupa aka dalanna lau paulilihon ngelutaon asa dijungna gabe dapotan lasni roha hita. Imana parjolo? Napa duon diamuna kamainang marhite-hite jamitaon doh topik di minggon los dipaingot do tu hita kamanginang bahwa memang Allah kita itu adalah Allah yang kudus. Nang pesai hira dipakai di bata aka hajahaton, hajukaton, portibion, lahu patupahon akadalanna, tapi Allah itu tetap di dalam kekudusan dan di dalam kebenarannya. Nabadia do debata. Lanido ahado neng ajaran natu hita. Mula tu songonipe tabereng portibion dan seolah-olah Allah membiarkan dunia yang jahat ini berjalan dalam dunia ini. Allah yang kudus itu berharap meminta semua orang yang percaya kepadanya tetap di dalam kekudusan juga. Molo tabereng nakid di epistel tai ngata jaha jala tabigi nang diaka pertanyaan wikta buhado di tonahon apostel Paulus tu si Timoteus. Di tonga-tonga ni namasa, di tonga-tonga ni portibina di hati hai. Nalam tari dan nang akahajahaton. Alai didokon apostel Paulus tu si Timoteus los ido didoko kata di batarang tu hitan waeng. Alai anggoho halak ni di bata mapurus ma siani. Mapurus yan dia. Mapurus yan akahajahaton. Mapurus yan akanamasa di tonga-tonga ni portibion. Molotung di palos di bata pe sahira namasa martibura akahajahaton ni. Alai anggoho akahalak ni di bata mapurus maho siani. Jauhkanlah dirimu dari situ. Karena dunia yang jahat ini pada waktunya akan menerima hukum dari Allah. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini. Asa songot debata nabadiai ikon badiama nang akka halak ni debata. Napatuluon hatani debaton mengajari hita. Asal gabi gogon nang di tengah-tengah ni nguluta di nama delani nguluta dope tujulanon. Dipaingot hatani debata tu hita kamanginang parbinoto do debata di nguluta. Allah itu sangat tahu, sempurna tahu tentang kehidupan kita. Jangan dong nabuni di hadapan debata. Tiada yang tersembunyi di hadapan Tuhan, termasuk pergumulan-pergumulan dan persoalan kehidupan kita, semuanya jelas di mata Tuhan. Dan Tuhan itu benar-benar ambil bagian di dalam seluruh perjalanan kehidupan kita. Tabereng maju nakin 20 sadahala nak kita he. Na tutuat nama jalo ulus satu anon. Upama mana nakin pada pahani dan arong pola na wajah-wajah yang asing. Apatan na wajah-wajah na aktif di studio di HKI Besi Jantung. Apalagi opu parsauranon, opu parsaura do tahion. Na 87 tahun. Pertanyaan wek perodon di wek pitu. Jadi muladong isa na marumur 47 tahun. Bere kamu mah opung na 87 tahun perodo pertanyaan. Jadi itu dia urus ni hurian na marumur 47 tahun. Ubereng don ditaruh mar gojek. Dialap mar gojek. Rodo inahanna, itu tahe? Rodo mar lansia. Dong tahe? Oh, neng rona mari rebu, ya. Tiki sorong dape lip dengan persoalan di nututon. Nakok don siya tanggatul. Tasukum may bana. Tasukum makan nututon tanong mar 70 tahun tugi jangon. Bohado kepedulian di batas sitong na di paralel ninggulu na sida.
Au gawe kesaksian pribadi do tongon nang pardalani ngolu di tonga-tonga ni ngolu ni keluarga nami. Bohadot debata benar-benar sangat tahu dan peduli dengan kehidupan kita. Saya hui ngot do hatani da tuai damang nong matuai dung tamat kami sudah sekolah terdokoni do tuhami pasto baru. Au so sekolah hamu 5 hiamma kijang jantan kunak kunina. Tahun ni kijang jantan ma mobil no jago. Dangarong dope kijang kapsul pe dangarong dope disi. Kijang jantan dope. Oh ido bapak tu ido. Jadi bawang sekolah mula sudi. Ada satu nama ti bana Holland Sim nama adong, mobilnya rakyat adong. Jadi tiki mate hubereng ma. Buka hai ma dokumenna. Adong SIM A, adong SIM C. Hola sepeda motor dorong mapon, bahasa adong SIM non SIM sepeda mobil nerak sangoni. Neng dohonok kamanginang, dung sido kami sudah marsikola, so narong kia boy itu horibana mobilna. Apa tiki sikola kami, boy seharga ni 5 mobil rade, pasikolah kami na 5. Neng dohonok di sima taida kepedulian di bata, taringot na recording ulu tahun, tasukum makan tua-tua tanong marpitu 70 tahun tugi jangon. Au songo padapotan nama saya, padapotan nasida, ngamar mirsi sudin waingon. Ay nama saya itu di patulo di bata akan hari koti sonari ahamai lo Tuhani. Toy mak hulio pasuk-pasuk kutu ho, adong ongkos muro tu gereja. Ini hari Tuhani itu. Adong ongkos mula tu pesta. Adong ongkos mula ho tu dia tu akapar soramu. Adong peliammu. Adong pasato pelia bulanammu. Adong janji imammu. Wala nido. Lo bini lang di lo Tuhani be. Puasa anu pagodok pia lako gabe naik gulam. Ini do kan. Jadi saudara tabereng, Allah itu sangat tahu tentang kehidupan kita. Kapan kita butuh, kapan kita perlu, kapan kita sangat membutuhkan itu, pada waktu itulah Tuhan memberikannya. Ketika itu tidak lagi menjadi butuh bagi kita, maka Tuhan itu memberikan kepada orang yang membutuhkan. Jadi kalau itu berengot tadi bagasang ulu tahun. Alani mula Tuhan ngaka pergumulatan wae ngaka manginang. Tahilala saya lana soparduli di bata di bagasang ulu tahun. Taingok emak. Hari ini Tuhan mengatakan, Tuhan sangat tahu tentang kehidupan kita dan dia sangat peduli dengan kehidupan kita. Alanido salah satu edena macai huhalomohon nang pedang ede buku edeon ale lagu rohani don. Ya saya sangat menghayati lagu dia mengatakan banyak perkara yang tidak dapat kita mengerti dalam kehidupan ini. Tapi satu perkara yang saya tahu bahwa Allah peduli dengan kehidupan kita. Ibu hamur toh edeni. Angko nak kano poson iboto dia mang. Mudah-mudahan akan ditunggu iboto teh. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi? Yang tahu boleh nyanyikan. Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tak sesuatu pun akan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti persoalan yang tak akan pernah dibiarkan. Sebab Allah mengerti. Jadi anu mula saya gerejaon, nakin mudukul urotu gerejaon, baru naing Tuhan. Aku Tuhan, anu mula saya gerejaon, pas masih jalan apa hita, tortado koma. Allah mengerti, Allah peduli apa yang sedang terjadi. Ku tak jalan sendiri, ku tak pernah menghadapi sendiri, bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diholi Jehovah Tuhan nami, debata nabadia,
debata na marmulia, debata na boto saluhut na dibagasang ngulu nami. Muliate madiho Tuhan, mariti-hiti hatam sadarion mabohali hami, asalam margogo hami, di tonga-tonga di pardalin ngulu na binasa basahon mon di hami. Jod-jod hupakilalo kami akan amasai, songon na suhar, balik siya na kana hupikiri hami. Alay marhiti-hiti hatam sadarion nunga diajari ho hami Tuhan. Dia maneko sihanggul honon nami, asa uduk kami, di dalan na pinatupam di sadok panggulmito ni ngulu nami. Rade hami di bagasa kaudukon ni roha. Paihut-ihut dalanmu ali Tuhan. Jala tok-tok kami manoktong mangul di bagasa kabadiaon. Aina badia doho ali di bata nami. Jala pos maroha nami. Parbinoto doho di sadok panggulmito ni ngulu nami. Alani dang biahaton jala mabiar behami. Manguduti ngulu namion. Ala dia tusiho dohami. Parbinoto doho jalatung urupam mudo hami toktong di partikian ni ngulu nami atong ima pos ni rohanami manguduti ngulu si basa-basa horon midihami. Ali Tuhan sadarion pegok las ni rohanami dina pinalwasmu akan atua-tua nami opung doli opung boru ruas ni huriam nama rumur 70 tahun tu gijang nama rulang tahun sabulanon las ni rohani huriam mauliati ni rohani huriam di pasu-pasu di gajang di umur nang binasa basahombu di nasida di patupa pasaton ulos satuaon di akana tua-tua namion las marohana sida Tuhan pos marohana sida di pamasu-masommu di paralingul nasida tujulanon di hatutuan ni umur nasida toktong manasida marlasi roha martua jala marolopolo pasu-pasu nang sadok pinoparna Tuhan asa mariti ngulu naka pinoparna pe gok las ni rohani akana tua-tua namion. Tung moliate madiho. Pasu-pasu manang huriam. Nagabi parhitamu pasaton las ni rohai tu tonga-tonga ni akana tua-tua nami. Pasu-pasu huriam. Pasikop nasa narikot di tonga-tonga ni huriam. Asa tarpatupa ni huriam. Akalomo ni roham. Dia kapakobasion tu juluanon. Tung moliate madiho. Di bagasan Kristus Yesus. Tangihon jal ului mahami. Amin. Marede mahita, los dike marede tapasa mapeliata, dohot panu pahyota, tu ulaon sosial ni huriata.
martang yako mapeliata, martang yang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo harroani salur seleho-leho nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa saat hami masyanan lihon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jarramoti. Asa hu parhasia kami pelianon. Pati bulhon harajaon muri tongotongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namina di Banua Gijang, saya pinerbadi ama guarmu, saya romah harajaonmu, saya saut malam roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesa marusanami songo pane sanami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim.